Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1. Mqbae mir baebae-euq. Ardanqbae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Heungae, mirtsaq tanqkhawr pyawqnaq maqsiq larni yawf ngaef-aer jav-awr, naf-eu ircuf-euq khoertav zanrtsuini ghae-awr, Miqyaer-euq saflar ircuf-euq khoertav uvkaq luf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Yawshaef javlar-awq. Khoernar, yawshaef javlar-euq mae. Miqyaer yawshaef-anr yawmuiq ngar-a laer haw-euq mae. Khoernar, Miqyaer yawzanr hawr-eu yawshaef birpav-euq mae. Miqyaer-aq, yawshaef-anr nanghanr laer kur-awr, yawzanr-anr uqcif laer kur-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr yawbae ngae nan mae. Nyiq nan tiqnan, khoernar-aq, Miqyaer aer-eu, Ircuf deuq-euq yawkaq-anr kaqlaw bawlar-awr, ircuf-anr nae ircuf birpav dovlaf-awq. Khoermirnae, Miqyaer kaqlaw bae-awr, kaqlaw-euq uqmov paw-euq ircuf hawr-eu, kaqlaw-euq khoertav paw-euq ircuf birpav-euq mae. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, kaqlaw-anr mq laer kur-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr, nyiq nan tiqnan mae. Smq nan tiqnan, khoernar-aq, Miqyaer aer-eu, Mq-eu uqmov-euq ircuf deuq tiqgar taef-aer uiqlar jir-awr, mirtsaq yawgui bidov lar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoerngae, Miqyaer yawgui tsanr-anr mirtsaq laer kur-awr, ircuf uiqlar taq-euq tsanr-aq, iqmalavshav laer kur-euq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq ngar-a laer haw-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Mirtsaq-euq khoertav sanqlanq daeflar-awr, aryoeq baerle nya-eu sanqlanq ghawqdar hawr-eu, arsiq siqle nya-awr, aqyawf jeq aqyawf-aer daefle nya-eu aryoeq anr-eu arbawr, mirtsaq-anr daeflar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, mirtsaq-anr yarmof bidaef lar-awr, aqyawf jeq aqyawf-aer daefle nya-eu aryoeq anr-eu arsiq siqle nya-eu arbawr, aqyawf jeq aqyawf-aer aryoeq baerle nya-eu sanqlanq ghawqdar daeflar-euq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq ngar-a laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr, smq nan tiqnan mae. Oeq nan tiqnan, khoernar-aq, Miqyaer aer-eu, Uqcif hawr-eu nanghanr birpav-eu gharduq, mq-eu kaqlaw-euq khoertav yawshaef deuq javlar-awq. Heu-aq, bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu aryamq arlaw toeqmaeq-eu uqtaf, arnan aryamq toeqmaeq-eu gharduq mae. Mq-eu kaqlaw-euq khoertav yawshaef deuq mqtav tsaeq-awr, mirtsaq-euq khoertav byanaeq-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer yawshaef khavdui dui-eu nyiq siq bae-awr, huiqdzaeq-eu siq-aq, nanghanr-anr bi uvlanr-awr, yawzaq siq-aq, uqcif-anr bi uvlanr-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf aqguir deuq-anr khawf bae-euq mae. Khoernar, Miqyaer mirtsaq-anr bitsaeq bya-eu gharduq, yawshaef khoerdeuq-anr mq-eu kaqlaw-euq khoertav bijav-awr, uqcif hawr-eu nanghanr-anr bi uvlanr-eu uqtaf, yawzanr hawr-eu yawbya bi birpav-eu gharduq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq ngar laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr, oeq nan tiqnan mae. Ngaq nan tiqnan, khoernar-aq, Miqyaer aer-eu, Ircuf-euq lafkhoer boeqboeq luvluv baqmaf deuq tiqbyan ni jawrlar-awq. Mirtsaq-euq laftav paw, mq-eu kaqlaw-anr arjir deuq tiqbyan ni zawlar-awq. Khoermirnae, Miqyaer iqmalavshav-euq lafkhoer jawr-eu zawr huiq-eu jeqzaq hawr-eu, ircuf-euq lafkhoer daefnya luvnya-eu jeqzaq yawqjeq navluf tiqbyan ni aqyawf jeq aqyawf-aer bae-awr, aqdanr khar tsof-eu arjir yawqjeq navluf-anr khawf bae-euq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq ngar laer haw-euq mae. Khoerngae, Miqyaer khoerdeuq dawqtawvluf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Iqmalavshav-euq ircuf-euq lafkhoer byanlarni bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-euq khoertav paw zaw-eu arjir deuq khawf myaqlar baerlar-awq. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr, ngaq nan tiqnan mae. Kof nan tiqnan, khoernar-aq, Miqyaer aer-eu, Mirtsaq-euq khoertav boeqboeq luvluv aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq. Cu nya-eu jeqzaq, joejoe-aer can-eu jeqzaq hawr-eu, pawrtsanq-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, bawrtsanq-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, cu nya-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, mirtsaq-euq khoertav joejoe-aer can-eu jeqzaq yawqjeq navluf aqyawf jeq aqyawf-aer Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq ngar laer haw-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Aqdui-euq shaevdzeuf-anr dur-awr, aqdui-euq arghaer arnaq-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu mqtav-eu arjir, cu nya-eu jeqzaq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr zuighaq-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-euq arjir hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Hawsher, nawmaf bidzaq-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav aryoeq anr-eu sanqlanq ghawqdar yawqjeq navluf hawr-eu, arsiq-euq lafkhoer aryoeq anr-eu arbawr yawqjeq navluf nawmaf-anr biftaq-euq ma. Aerkhawf, daef-eu jeq anr-eu mirtsaq khoertav-euq jeqzaq dawqtawvluf, mqtav zaw-eu arjir dawqtawvluf hawr-eu, mirtsaq-anr joejoe-aer can-eu jeq dawqtawvluf-eu gharduq, ngar aqyawfmaf-anr sanqlanq yawnyoer deuq dawqtawvluf bifnaeq-awr bidzaq ma. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr haw-awr, zawr muiq ngar-a laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr, khofnan tiqnan mae.